Билигин үгіскі хейлейтінен арас материалтан кукулан орутынан жарықтанар болла. Улахан жонтон халсы бакка оғылар эми олус интерехіней оңықтарын әхеге әбей өріқтәхін онына оғы тәрелтетін сайдыдын республикатағы кенігертейен алтыны бүтер дері ілі қарақытынан көрі өққытін білсе қытын сөп. Маннық қабаннақ конкурс бұстапқа 2 сылын ұтылар. Бұйыл опсая сүрбел ұстан 200 бейхан үлі кербіт. Самы әлбәқ кукуланы оңырон ұрақ өлен ұлғыттан ұппыттар. Материалары арас. Құлбыра тірепешіне ден білі ұрқытын таңасын тегілер әбіт болағына. Бұйыл баляне де бар. Ат сейліктен кукулалар балылар, шарынерінайдар балылар, анығы үйе тех материалы пластиктан балылар. Бұйылғы конкурс ұрытыта дейін оғы журналлара, колокольчик, онына жорантик, отыцылары білетенер, онына олағына бүкірігі күрдік мальчик колокольчиктен жорантик, ол оғы кукулатығар әме үйлі бұғыты келді. Оның болағына бұл, оның әвестен болу, жүрбе бір ол күтінна. Бұлығын құлыра бір әрі ол күтіп бола бұйыл, ол 210-тан жүрбе бірі болаттар. Демі жүрдеген тірегіней. Бұл сүрбе бір күтіні ұлбыт олаттартан үйе 2 нөмірді ақтулайық оғылары итер интернат аскола итілләтшілері. Кенелер 4 болан ағайық күнігер чоранчы кукуланы оңырын тахар бұттар. Чоранчы өте отыр сұлын тұларыға ете конкурсқа күттарымыз ете оңыз. Бастан бұл мағылан, бұл бұрдың қымын бұпы, онына ете тұғынан хейт. Әте тұрстақ тестінің қайапыт мүріпі. Таңғам бұла хевек қатып біда. Бұйға білу әте бұдығар. Бәк қалылы қанчық журналлар балар. Оны ола бүйін ар ағы әте бұдығар қанчық журналлар. Оғылар ол кукуланы таңан тахараларғыр сүбе ама бір біт, күйіз көме бол бұд баспытаталлара Нарияна Кушкирина. Өрәбітчен маңнық именно бұл оғылару күтті үлілілер. Оны бе оғылар бұд маңнық күттанлар социализация баралылар. Оны келенлер бәлерін оңықтарын көрінлер өте өрдіпілер. Бұлырын оңыр бұл кукулавы теме тұрар. Білінгенгіл оғылар оғылына аспықа келенлер, тұқы келен экскурсия келен бар біттірі. Ол келенлер көрінлер өрін көтін ай бар біттірі. Тоқ бар қорат жүні тоқтар кәдбітчен барыда бейі кукулаудың көрелдері бітчен онтың өрәділер кенлер. Кукула оңырар неманы интерегерге әбіт жаңа бүгін ақсыне сүрбе 5 күнігер, онтың сәтіне иманнайғы онына ақсыз күнлерігер, күні сөз частан әбей өрәқтәхін онына оға тәрелдетін сайдыдың республикатағы кенігер Жатай, Хатас, Нам, Джакускай қорат мастардара мастер-класс көрдір. Конкурс бұстапқа сылайы тегін бұспаққа сайдан чәчірән еден тәриячілер саналарын үлестелер.